Les vivants sont parfois plus morts quant à leurs désirs. Un jour, un regard, un geste, et une odeur a bouleversé ma vie. J'étais tombé amoureux, ou juste fou de désir. De la mauvaise personne au mauvais moment. Ce soir, je me souviens. Ce soir, j'étais rentré tard chez moi, et ma demeure m'avait paru morne et plus triste qu'à l'ordinaire. J'avais plus d'excuses pour ne pas appeler celle que j'aime. J'espérais en vain qu'elle en prendrait elle-même l'initiative. J'étais arrivé à un stade de la vénérer où je n'attendais plus rien d'elle sinon partager un moment avec elle. Je sortis mon mouchoir de ma poche, soupirai et essuyai mes larmes. Je n'avais aucune bonne raison de rêver d'elle. Pourtant, j'en crevais d'envie, je pensais sans cesse à elle, avec un mélange de douceur et mélancolie. Malgré tout, je souris à demi. J'appréciais tellement sa compagnie, sans trop savoir pourquoi. Je me levai, partis dans la salle de bain et me regardai dans la glace un moment d'un œil méfiant. Je détestais mon reflet, celui d'un homme déçu, aigri, le cœur enseveli depuis longtemps sous les regrets et la jalousie. Je ne m'aimais pas, mais je l'aimais elle, sans pouvoir mettre de mots ou de raison. On dit qu'il est doux en amour de changer d'esclavage. Moi, m'en détacher? En aimer une autre? C'était impossible. J'ai commencé par elle, je finirai par elle. Je ne m'expliquais rien, et cela, plus que tout, m'effrayait. J'aurais pu tout plaquer si elle me l'avait demandé, sans question, avec pour seule certitude d'avoir enfin posé un acte juste dans ma vie. Voilà ce qu'elle était pour moi, la gardienne d'une vérité perdue, enfouie. Peut-être avions-nous habité autrefois le même pays imaginaire. Nous nous étions rencontrés et aimés, et nous en avions conservé un souvenir. Un écho lointain. L'amour est plus beau quand il est impossible. L'amour le plus absolu n'est jamais réciproque. Mais le coup de foudre existe. Je l'aimais, et je savais répondre avec indifférence. Je l'aime. Et seul je le savais. Mon secret m'est cher. Et chère ma souffrance. Et j'avais fait le serment d'aimer sans espérance. Je fis couler de l'eau froide. M'en aspergeai le visage. Alors, j'éteignis la lumière de la salle de bain et partis me coucher. Je n'étais pas seul ce soir puisque je pensais à elle. Et lorsque le sommeil voulut enfin de moi, elle avait envahi tous mes rêves.